pas changer un texte de Prévert, parce que j'adore Prévert, et j'adore sa façon de peindre les personnages, voilà, et de nous faire, nous faire ressentir les émotions. Voilà. Alors, ça s'appelle Au chant. Il y a, paraît-il, dans une roseraie, une rose qu'on appelle veuve inconsolable du regretté président du Merck. C'est triste. C'est regrettable. Il y a, ou plutôt il y a eu, quelqu'un qui a écrit ces mots. Demain sur nos tombeaux, les blés seront plus beaux. C'est triste. C'est regrettable parce que les blés ne poussent pas précisément sur les tombeaux des hommes qui sont tombés pour que monte ou descende le cours du blé ou même le cours de la pensée, du charbon ou des fleurs. Et pourtant, on peut voir gravé par de très honorables graveurs sur l'effroyable billet de banque, sur l'épouvantable billet de faveur, la stupide gravure en couleur, l'affligeante et provocante image de labeur où malgré lui, le travailleur est soigneusement représenté, tout joyeux, le rire sur les lèvres et l'outil à la main, ou bien éclatant de santé dans un ravissant paysage d'été et fauchant en chantant alertement les blés. Mais on ne voit jamais l'image simple et vraie, le travailleur en sueur et fauché comme les blés. C'est triste, c'est regrettable, mais les gerbes sont liées, le travailleur aussi. Avec leurs grands billets, les grands favorisés se sont payés sa tête et son corps tout entier. Avec tout le travail de toutes ces années, toutes les gerbes sont liées. Chaque grain est compté, chaque geste capté, chaque fleur arrachée. Le blé monte et descend en même temps que l'argent, en même temps que le sucre, en même temps que l'acier. Et le sort du travailleur est sagement réglé. À l'octroi de profit, la guerre est déclarée. Et sur les ruines des villes, et sur la terre encore fraîchement remuée, dans les ruines des villes par eux-mêmes bâties, ceux qui étaient les plus vaillants et les plus forts, les plus gais, les meilleurs, restent là, immobiles, couchés au champ d'honneur, la tête dans la mort et la fleur au fusil, la mémorable fleur de leur si simple vie. Et la fleur, à son tour, doucement se pourrit, la fleur des amours, la fleur des amis. Et sur ce champ d'honneur et de profit, un peu plus tard, sur ce champ d'honneur, soigneusement nivelée, toute seule, la fleur artificielle, la rose invraisemblable, la fleur à faire vomir, la fleur à faire hurler, la veuve inconsolable du président Intel, blême et rose, chou-fleur atrocement greffé, ignoble végétal, stupidement simulé, encore une fois de force, et avec le concours assuré de la musique militaire, est accroché, épinglé, rivé à la boutonnière de la terre désolée, de la terre solitaire, de la terre saccagée, bafouée et désolée, désespérée, endimanchée. Bravo!